Skipan. Veiðimaður. Skipan. Skipan. Tilbúinn. Skipan. Ég vil satt. Satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Já. Skipan. Hver það? Tilbúinn. Hver þar? Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég samþykkt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Hver samþykkt? Já, ég vil. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já, já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Ég já. Vil. Ég vil. Hver þar? Hver þar? Samþykkt. Satt. Já. Skip. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég samþykkt. Vil. Tilbúinn. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt, samþykkt, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Hver það? Samþykkt. Skipan. Samþykkt, samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt, samþykkt. Já. Skipan. Vil. Já, já, já. Já. Samþykkt, samþykkt, til orustuslag. Skipan, ég vil. Skipan, samþykkt. Tilbúinn. Tilbúinn, veiðimaður. Já, veiðimaður. Hver það? Samþykkt. Tilbúinn, veiðimaður. Skipan. Hver þar? Hver þar? Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Samþykkt. Samþykkt. Timbursveit. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúið. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Satt. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Já. Ég samþykkt. Vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Veiðimaður. Hver satt. Þar? Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Veiðimaður. Skipan. Satt. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Hver þar? Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Já. Skipan. Satt. Atrás. Hver ég það? Vil.
Já, ég vil. Já, atrás. Ég já, vil. Já, samþykkt. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Atrás. Já, já, ég vil. Já, til orustuslag. Já, já. Hver ég er það? Til orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Já, ég vil. Atrás. Já, til orustuslag. Til orustuslag. Skipan. Já, ég vil. Satt. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Atrás. Hver er það? Samþykkt. Já, til orustuslag. Já. Hver er það? Atrás. Hver er það? Hver er það? Já. Atrás. Hver er það? Atrás. Já. Skipan. Veiðimaður. Já. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Atrás. Til orustuslag. Já, til orustuslag. Já, já, til orustuslag. Hver er það? Já, atrás. Hver er það? Atrás. Til samþykkt. Skip samþykkt. Já. Satt. Já. Já. Samþykkt. Skip. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Já. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Já. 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 Tilbúin. Tilbúin. Já. Satt. Já. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Skipan. Já. Atrás. Samþykkt. Atrás. Skipan. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Til samþykkt. Já. Atrás. Skipan. Orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Hver er það? Já. Ég vil. Atrás. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Atrás. Hver er það? Hver er það? Já. Skipan. Ég vil. Atrás. Já. Já. Atrás. Hver er það? Hver er það? Já, já, já. Til orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Til orustuslag. Til orustuslag. Já, orustuslag. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já, til orustuslag. Skipan. Samþykkt. Til orustuslag. Já, já. Já. Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Til orustuslag. Hver er til orustuslag? Hver er það? Til ég vil. Já. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Til orustuslag. Orustuslag. Sækið fram. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Orustuslag. Skipan. Orustuslag. Til orustuslag. Já. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Grjótsveinn. Já. Tilbúin. Tilbúin.